Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Dzisiaj zabłysnął wielki znak na niebie, święta niewiasta w słońce obleczona. Gwiazdy ją wieńczą, księżyc jasno świeci pod jej stopami. Matko dziewico, rodzicielko Boga, w Tobie zwycięża światło nad ciemnością. W dniu tym wielbimy Twoje wyniesienie nad wszechświat cały. Pierwsza po Synu weszłaś w bramy nieba, z duszą i ciałem jaśniejącym łaską. Odtąd się stałaś drogą najpewniejszą do domu Boga. Synu Maryi, bracie wszystkich ludzi, Ty, coś zmartwychwstał w pełni człowieczeństwa, Tobie i Ojcu i Duchowi Prawdy niech będzie chwała. Amen. Maryja została wzięta do nieba. Radują się aniołowie, wielbią i błogosławią Boga. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja została wzięta do nieba. Radują się aniołowie, wielbią i błogosławią Boga. Maryja dziewica została wzięta do nieba, gdzie Król Królów zasiada na świetlistym tronie. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja dziewica została wzięta do nieba, gdzie Król Królów zasiada na świetlistym tronie. Pobłogosławił Cię Bóg Maryjo, przez Ciebie otrzymaliśmy dawcę życia. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli,
ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pobłogosławił Cię Bóg Maryjo, przez Ciebie otrzymaliśmy dawcę życia. Jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwszy, potem ci, co należą do Chrystusa. Maryja została wzięta do nieba, radują się aniołowie. Maryja została wzięta do nieba, radują się aniołowie. Bóg ją ozdobił koroną chwały, radują się aniołowie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Maryja została wzięta do nieba, radują się aniołowie. Dzisiaj Maryja Dziewica została wzięta do nieba. Radujmy się, bo z Chrystusem króluje na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzisiaj Maryja Dziewica została wzięta do nieba. Radujmy się, bo z Chrystusem króluje na wieki. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Boże, Sprawco cudów, Ty wprowadziłeś niepokalaną Dziewicę Maryję z ciałem i duszą do niebieskiej chwały Chrystusa. Rozpal serca swoich dzieci pragnieniem tej samej chwały. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ty nam dałeś Maryję za matkę. Przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym, przebaczenie grzesznikom. Wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ty obdarzyłeś Maryję pełnią swojej łaski. Spraw, aby wszyscy mogli się cieszyć obfitością Twoich darów. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Zjednoż swój Kościół w Twojej miłości. Niech wierni trwają jednomyślnie na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie razem ze świętymi. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej dziewicy Maryi, matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.